De clú agus Kyle ar cuman na Bíberí ardmhaithe go háitfuil ar fud na tíre agus ar fud an dóin. Is amig ceoltóir clúteach go dóla a chéir leis na Bíberí. Is í an éile fíbeach de William Kennedy an éile International is mó a bhíon ar siúil an ardmhaithe achan bblion agus málann sin na slúte an seo heile bblion cumáid. Tá me Jan bhuaíocht na Bíberí as an takeíocht agus cardjas a thug sin dúin na gcónaí. Be de seo gin inis éisteach le ceolbin na gláirsaí a cheannim ag Éilis le Bhéil, Edie Qua, Rihanna McKinney agus Aideen O'Hanlon. Táiseach le fan ar pí mal nu comtha le Johnny McCarthy agus an tainnetar ná cosnacht agus an sin tuid goisteach Sean Marshall dar bhaim Marshall McGear so an tainna bheas.